pathologisch anatomisch verslag, APA-verslag. Pakayu operatie, a patholoog emek van verslag, van scrivi voor takrusiki na bobi. Ai onderzoeken a weefsel sa den puru en ai doe alla soorten test nangeng. Wan wiki baka operatie, a chirurg sa verteer alasan sa pathologie na in de onderzoeken. Je moest actie eva atoso wan zorgu dat wan tolk de drape, zodat je kan verstaan alasani san den sataigiu. APA-verslag, a scrivi, no de makkelijk, omdat a abtomsi voor woordu nanga afkortingen na inning, san no de makkelijk voor lezen. Maar je kan lukken toe en dan a boefsap van toesan ook toe. Kan je kan actie voor een kopie voor a scrivi, dat je kan lukken na oso makandra nanga je familie na wan safri fasi. Nanga de gegevens disi, den datra kan denki en sabi soortu behandeling voor a takrusiki de san giu morofara. Je kies voor jere if den kanti voor a soro en if den C pe den koti kring. A prati voor den tumor. Den poten tumor in wan TNM schema, dis na van internationaal schema, alla kondre Europa schreef fasi. T van tak tumor. T1 na van ptin tumor. T2 na van tumor te 5 cm. T3 na van tumor san de moro bigi lek 5 cm. T4 na van bigi tumor. Efu moro lek van tumor. En wantaki lymfekundu. En 0 wantaki data lymfekundu no kies ten takrusiki cel. En 1 wantaki dat wang T3 voor de lymfekundu kisa takrusiki. En 2 wantaki dat fo T9 voor de lymfekundu kisa takrusiki. En 3 wantaki dat moro voor de lymfekundu kisa takrusiki. M wantaki dat takrusiki panya. MX wantaki dat de nokan sibung eva takrusiki panya. M0 wantaki dat takrusiki no panya. M1 wantaki dat takrusiki panya. De marki a hormoongevoeligheid nanga pos. Pos na hormoon positief. Dat wantaki nanga hormonen. En neg na hormoon negatief, dat wantaki zonder hormonen. Ja zo, I go over de hormoon oestrogeen nanga progesteron. Novotron want tumor op de hormoon disi van nodu fukangro. HER2 neu gevoeligheid. Apis disi ego over eiwitten sa emek dat tentakrusiki cel kan gro en prati morovara. Novotron de agressief tumor op de eiwit disi. No de ap spesrutu dresi voor den tumor disi. Adesso na 10 na 5 te 3 tenti tapuwan ondro uma. No you kan jere van exemple voor van uitslag sa ekon voor van PA verslag.